Шупашкарта мӑйракасӑр троллейбуссем ҫула тухрӗҫ. Сад микрорайонтан хула варрине канмалли кунсенче тӑватӑ транспорт чупмаллаччӗ. Вӗсенчен пӗрин аккумуляторӗнче кӑлтӑк пулнӑ пирки пӗри хальлӗхе депора иккен. Ӑна юсаса эрне вӗҫӗнче ҫула кӑларасшӑн. 10-мӗш номерлӗ маршрут ӗҫлеме пуҫласан пӗрремӗш кунӗнчех пин ытла ҫын усӑ курма ӗлкӗрнӗ унпа. Ҫавӑн пирки паян хула ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Шупашкарти транспорт реформи халӑха калаҫтарма чарӑнмасть-ха. Ӗҫшӗн яваплӑ «Автоэкспресс» пӗрлешӳ тӗлӗшпе ыйту нумай. 8 маршрутра контрактпа ҫырнӑ пек ӗҫлемеҫҫӗ. Пысӑк автобуссем ҫӳремелле пулсан ҫул ҫине пӗчӗккисене кӑлараҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗ ҫак ҫитменлӗхе кӗске вӑхӑтра пӗтерме ыйтрӗ. Ҫывӑх кунсенче пысӑк автобуссем чупма пуҫламасан ахӑртнех ку компанипе тунӑ килӗшӗве пӑрахӑҫлама тивет. Ҫӑхавсем прокуратурӑна та ҫитнӗ. Тепӗр ыйту ҫуркуннепе ҫыхӑннӑ. Юр ирӗлме пуҫласанах ҫӳп-ҫап ҫиеле тухать. Ҫавна май тирпей-илемшӗн тӑрӑшакансен хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Дорэкс, Зеленстрой, Симӗс хула пӗрлешӳсем юр ирӗлсе пӗтичченех ку енӗпе тимлӗҫ. Хула урамӗсемпе ҫул хӗрринче выртакан ҫӳп-ҫапа тасатса тӑрӗҫ. Тӗп ҫулсене тасатма эрнере 3 хутчен тухаҫҫӗ. Хушма ҫулсенче сахалтан та пӗр хутчен. Ҫынсем уҫӑлса ҫӳрекен вырӑнсенчи тасалӑхшӑн куллен 50 ытла ҫын вунӑ техникӑпа ӗҫлет. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен умӗсене коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Пирус тӗпӗсем, пушӑ савӑтсем хула сӑнне пӑсмалла маррине хытарсах каларӗҫ ларура. Юр хӑвӑртрах ирӗлсе пӗттӗр тесен вара ӑна хускатсах тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.